Октябры Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн Уӕрӕсейы президенты цур хъазахъхъӕгты хъуыддӕгты фӕдыл Советы къамисы ӕмбырд. Федералон ӕмвӕзадмӕ мадзалмӕ цӕттӕ кӕныны фарстатыл Сергей Меняйло ӕрныхас кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвары ӕххуысгӕнӕг, Уӕрӕсейы президенты цур Терчы ӕфсӕддон хъазахъхъаг ӕхсӕнады атаман Виталий Кузнецовимӕ. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, республикӕйы хъазахъхъаг хъӕзныг традицитӕ кӕй ис ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр афтӕмӕй кӕй хӕццӕ кӕндзысты. Фембӕлды ныхас цыд хъазахъхъӕгты паддзахадон службӕ куыд цӕуы, стӕй фӕсивӕды ӕфсӕддон ӕмӕ патриотон хъомыладыл, уыимӕ ма хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардиимӕ ӕмгуыстады фарстатыл. Виталий Кузнецов фидарӕй загъта, Советы ӕмбырд бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацӕудзӕн, ууыл дызӕрдыг кӕй нӕ кӕны. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы субъектты нысангонд сты 3 450 хъазахъхъаг ӕхсӕнады. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны хъазахъхъӕгты нымӕц у 2190. Сты алы нациты минӕвӕрттӕ. Республикӕйы хицауады стыр куыст кӕны се хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн, регионы ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон цардмӕ сӕ ӕмхиц кӕнынӕн.